Teaching you the youth of Mzansi. And today, someone that also is doing that, right, is Aya in PE, and she's doing it through the art of pottery. Now, our regional presenter, Anonsa, got the chance to meet her. Let's go check it out. 9, 9, hectic. And I will always love you. Oh, hey guys, it's me, Anomsa Smamgele Vanti, and I have something for you guys. Yes, we are here with Ayana at Aya Ceramic Studio. She's going to tell us more about the culture and artifacts of the Xhosa people. Yes, I'm talking about pottery. Kasithazele ke sisi, waqala njani ukuchonxa ukudongwe kwakho? Ukuxonxa udongwe ndiqale ndifunda esikolweni ekholejini. So ndaqala khona ukuxonxa udongwe ekholeji, then ndahamba ke ngoku ndiyofundela eTechnikon. Esikolweni ndandingenayo itshansi yofundela ukuxonxa udongwe because yayingekho into edibanisa nodongwe esikolweni. So udongwe ndizoxonxa ndisekholejini, ndiqale ndafumana itshansi yokwazi ngodongwe ndisekholejini. Then from ekholeji ke ngoku ndatsho eTechnikon ke ngoku. Umsebenzi wakho uyathengiswa ngapha phesheya? Uyathengiswa umsebenzi wam phesheya. Sezininzi neendawo sendiye kuzo kakhulu phesheya. Umsebenzi wakho sisi ucacisa ntoni kanye? Ufumana phi i-inspiration yakho? Umsebenzi wam it's about ndithetha ndibalisa ngezinto ezenzeka kum. It's about storytelling, yabona. So ixesha elinintsi zizinto eziphuma kum, then ke ngoku ndizikhuphele ke ngoku edongweni. Hayi ke ndiyakuva sisi, bakhona abantu kodwa obafundisayo kwesi studio sakho? Apha estudio akho bantu ndibafundisayo, kodwa ndiye ndiphume ndihambe ndiyofundisa abantwana kwezinye iindawo, kwiisenta zabo, abantwana abancinci, like eBuntu beke ndabafundisa abantwana nakhona. Wacingiswa yintoni ukuba ube nestudio sakho apha eKasi, ushiye apha? Into eyenza into yoba ndifune ukuba lapha eKasi because kusekhaya, and ke ngoku nayo into yoba ndifuna abantwana bayazi uba nabo banokwenza into yokuphila ngeart. Hayi ke sisi, mna andinalo esi sipho sakho, kodwa ke ungandifundisa? Hayi, ndingakufundisa ukuba uyafuna. So there you have it, Hectic Niners. It's your boy Anom Savanji signing out from New Brighton.